Y llegamos a la 1:10 de la tarde. Cerramos nuestro magazine una vez más con la visita de nuestras poetisas Oti y Carmen. ¿Qué tal, compañeras? Hola, Perla, buenos bien, días. Bien, muy bien. De momento bien. ¿Para qué andamos? Claro que sí. Estamos aquí, pues oye, bien. Esperemos que en vez de momento sean horas. Comienza con la primera tuya. Oye, pues sí, la primera la titulo con una sonrisa. Con una sonrisa despierto por la mañana. Estando junto a los míos, me siento amada. La flor de la vida se me va deshojando. Más tiempo que paso, su historia me va dejando. A veces, cosas buenas o malas me han ido alcanzando, mas con sus penas o alegrías las he ido pasando. Todo en la vida me va fortaleciendo, y es un lujo seguir viviendo. Y cuando llegue la hora de decir adiós, pensaré en todo lo bueno que entre luces y sombras me alcanzó. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco, y en el alto cielo tu fondo estrellado, y en las multitudes el hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y día, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubascos, y la voz tan tierna de mi bien amado. Vamos con Carmen. Vamos con Carmen. Esta primera poesía la titulo La lluvia. Cae la lluvia sobre la tierra, que seca la esperaba con necesidad. Cae la lluvia y en los cristales, marcados surcos, bajan sin cesar. Son días tristes, cambiando colores de intensidad. Se oscurece el cielo y en un segundo, un relámpago hace su luz brillar. Y en un momento se oye un trueno fuerte se hace notar. La lluvia cae con más potencia, arrastrando en las calles velocidad. Por un momento se hace imparable, no da tregua, no da piedad. Se hace dueña de todo aquello que impide el paso a su caudal. Ella es necesaria, líquido de vida a la humanidad, pero el progreso está cambiando la escasez y la abundancia, su naturalidad. Por ello la tierra sufre y árido el entorno se hace notar. Se agrieta el suelo en mil pedazos y en estéril se convierte con gravedad. Y mientras tanto grandes fortunas ni ven ni oyen la atrocidad. Siguen amasando más sus fortunas y viven ajenos a la humanidad. Y la tierra sigue avisando y se enfurece con un volcán. Ruge llorando en lágrimas rojas y en el futuro, ¿qué deparará? Yo quisiera poder aplacar una fiera terrible. Yo quisiera poder transformar tanta cosa imposible. Yo quisiera decir tantas cosas que pudieran hacerme sentir bien conmigo. Yo quisiera poder abrazar mi mayor enemigo. Yo quisiera no ver tantas nubes oscuras arriba.
navegar sin hallar tantas manchas de aceite en los mares. Y ballenas desapareciendo por falta de escrúpulos comerciales. Yo quisiera ser civilizado como los animales. La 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 la. Seguimos con la siguiente de Oti. Esta poesía es de Gustavo Bécquer y se la dedico a todos los enamorados, como se va a acercar el día. Sobre la falda tenía el libro abierto. En mi mejilla tocaban sus rizos negros. No veíamos las letras, ninguno, creo, mas guardábamos ambos hondo silencio. ¿Cuánto duró? Ni aun entonces pude saberlo. Solo sé que no se oía más que el aliento, que apresurado escapaba del labio seco. Solo sé que nos volvimos los dos a un tiempo y nuestros ojos hallaron y sonó un beso. Creación de Dante era el libro, era su infierno. Cuando él bajamos los ojos, yo dije trémulo: ¿comprendes ya que en un poema cabe en un verso? Y ella respondió encendida: ya lo comprendo. Yo no tengo alas para decirte mis heridas. Y en el cielo pasan nubes del pájaro de nieve. Amor, si tu dolor fuera mío y el mío tuyo, qué bonito sería. Amor, amar. No tengo ventana para asomar mi soledad. Y hasta los cristales del silencio lloran silencio. Amor, si tu dolor fuera mío y el mío tuyo, qué bonito sería. Amor, amar. Siguiente de Carmen. Sí. Esta no es mía, es de Vicent Simón y la titula Melancolía. Cuando amanece nublado, reboso melancolía, nostalgia de otros tiempos, de aquellos alegres días que, con cartones y trapos, sueños de niña tejía. Y en mis recuerdos destaca una figura querida, con las manos arrugadas por los años, siempre llenas de caricias. Parece que la estoy viendo. Yo me siento en sus rodillas y ella peina mis cabellos mientras narra con esmero mil experiencias vividas. Y los domingos temprano, con sigilo, de puntillas, el desayuno a la cama con cariño me traía. «¡Shh! ¡No abras los ojos!», susurraba en la penumbra. «Tómalo y sigue durmiendo. No te desveles, mi niña, que es domingo en el colegio y aún falta para ir a misa». Y me arropaba con mimo y besaba mi mejilla. Y es tan nítido el recuerdo, oigo tan clara su risa, que me duele el corazón de nostalgia reprimida. Fueron pasando los años, pero el corazón no olvida, y los mimos de mi abuela arraigaron en mi vida. Y cuando fui madre, supe lo que mi abuela sentía, prodigando amor y besos, cuidados, mimos, caricias. Pero todo tiene un fin y la abuela se fue un día. Se la llevaron los ángeles envidiosos de mi dicha. Luego se fueron los hijos a vivir sus propias vidas y yo me quedé muy sola, triste, sin rumbo, vacía. Y me refugié en el sueño. No sufres si estás dormida. En este mundo perfecto son un mismo sentimiento, realidad y fantasía. Pero la vida te arrastra aunque no quieras vivirla, y con el tiempo del alma
se apaciguan las heridas. Aunque en días de nublado vuelve la melancolía a enfermar mi corazón, y recuerdo con dolor aquella infancia perdida y el amparo y protección que en la abuela yo tenía, cuyas manos arrugadas por los años rebosaban de caricias. Melancolía en septiembre, esto solo me quedó de ti, canción de amor en septiembre. Que nunca será de mí hasta la vista. Fue tu adiós final hasta la vista antes de partir. Y al preguntarte cuándo volverás, tus llorosos ojos contestaron por ti, melancolía, en septiembre. Vamos adelante con Oti nuevamente. Esta la titulo Esperanza. La esperanza es esperar que alguien dé el primer paso y la solución buscar. Unos quieren guerra, otros queremos la paz. Mas los que mueven los hilos nos manejan sin parar. El dolor humano les importa un rábano. Y mientras todos la vista al cielo alzamos, pidiendo que piensen un poco en todo lo que se están jugando, la esperanza sigue ahí, entre cielo y tierra. Y un camino para vivir o morir. Vamos con otra de Carmen. Sí, esta poesía me la dio el tío Virgilio Sáez, el tío Sol, en paz descanse. Hace 2 o 3 años, con su voz melosa que tenía, me dijo: toma, chiquilla, esta poesía, cuando te acuerdes o puedas, la dices por la radio. Y me salió el otro día y aquí va, con el recuerdo del tío Sol. Y la titula El abuelo. Voy a decir para ustedes, con cariño y humildad, una corta poesía basada en la realidad. Recuerdo cuando era niña, igual que todos ustedes, teníamos gran respeto sin tener tantos placeres.
Entonces era sagrado contestar a los mayores y con mucha educación cumplíamos los menores. Fuimos muy poco al colegio, hay que decir la verdad, pero sí nos enseñaron a tener que respetar. Ahora estudian muchos años, tienen que tener cultura, pero tocante al respeto no hay ninguna asignatura. Y sí deberían tenerla, no solo los profesores, que bien merece un suspenso quien contesta a los mayores. Los hijos deben ser hijos, no sobrados de potencia. Los padres deben ser padres por muchos años que tengan. No hay nada para los padres que les cause más placer que les respeten sus hijos, por muy agradecidos que estén. Se sienten entusiasmados, llenos de felicidad, pero si ven lo contrario, lloran en su soledad. Se muestran acobardados, constantemente sufriendo, pidiendo con ansiedad que les lleve el Padre Eterno. Y esto es triste y doloroso, y más que nada inhumano, al no encontrar el cariño al llegar al ser anciano. Los nietos a los abuelos los quieren cuando son niños, pero según van creciendo, les van perdiendo el cariño. Si el abuelo les reprende, le contestan enfadado: tú ya no tienes ni papa, porque estás muy anticuado. Por la mañana temprano gritan muy fuerte y sin duelo: no hay quien duerma en esta casa con las toses del abuelo. Cabizbajo y dolorido se queda solo el abuelo, llorando gotas de sangre, sin hallar ningún consuelo. A muchos seres les pasa todo lo que estoy diciendo, que Dios no lo tenga en cuenta, lo mucho que están sufriendo. Ya me despido de ustedes con lágrimas en la vista, dándoles un fuerte abrazo a todos los pensionistas. Para usted, tío Sol, allí donde está. El abuelo un día, cuando era muy joven, allá en su Galicia, miró el horizonte y pensó que otra senda tal vez existía. Y el viento del norte, que era un viejo amigo, le habló de su prisa. Le mostró sus manos, que mansas y fuertes estaban vacías. Y el viento le dijo: construye tu vida detrás de los mares, allende Galicia. Y el abuelo un día, en un viejo barco, se marchó de España. El abuelo un día, como tantos otros, con tanta esperanza, la imagen querida de su vieja aldea y de sus montañas se llevó grabada muy dentro del alma cuando el viejo barco lo alejó de España. Seguimos con otra de Oti. Esta poesía es de Rafael Amor. La titula Cada mortal tiene un precio. No busco que me acepten los poderosos en sus círculos de privilegios y que de virtidos y piadosos digan a coro: cada mortal tiene un precio. No quiero que me aplaudan los culturosos, apolillados intelectuales con sus estúpidas barrigas fofas y esas sus barbas místicas y patriarcales. No quiero que me indulten la rebeldía, como si fuera ne juvenil. En vano esperan que me redima, por esta oveja no huele más al redil. Yo me creí de verdad el amor y la paz y la fraternidad, la justicia y la libertad, y me cansé de tirar de la noria sin fin, de la farsa social, la mentira y la complicidad, y no hago más que ser fiel con alma y vida a lo prohibido, lo traicionado, a lo vendido con cobardía por mercaderes del cinismo y desencanto. Ahí van con cárceles y policías y el ojo abierto del desvelado, el ojo bala puesto en la mira que apunta al pecho del ciervo
que huye asustado. Y por amar la vida sin ofenderla, soy el demonio, el revelado. Y los que insisten en someterla, inventan leyes y pone a Dios de su lado. Yo de mi madre aprendí el legado de luz, el mandato vital del respeto y la honestidad. Y en la zozobra de hoy, a este palo mayor yo me aferro a aguantar la marejada del desamor. Rafael Amor. Vamos con otra de Carmen. Sí, esta es de José del Río Sainz, de 1886, y la titula Las tres hijas del capitán. Era muy viejo el capitán y viudo, y tres hijas guapísimas tenía. Tres silbatos a modo de saludo les mandaba el vapor cuando salía. Desde el balcón que sobre el muelle daba, trazaban sus pañuelos mil adioses, y el viejo capitán disimulaba su emoción entre gritos y entre toses. El capitán murió. Tierra extranjera cayó sobre su carne aventurera. Botín de voraces sabandijas. Y yo sentí un amargo desconsuelo al pensar que ya nunca las tres hijas nos dirían adiós con el pañuelo. Vamos con la siguiente de Oti. Esta la titulo Entre brumas del alma. La dedico con todo mi cariño a mi familia paterna y materna. Entre brumas del alma, llenas de recuerdos, paseando en silencio, me puse a recordar a mis cuatro abuelos. Aquellos que hace tiempo se fueron,
y un sentimiento de tristeza invadió mi cuerpo. Nobles figuras de almas buenas que caminaron por la vida con sus alegrías y penas. Hoy son alientos perdidos en el caminar del tiempo. Hoy son un recuerdo vivo en mi pensamiento. Hoy son historia que formó la mía. Hoy soy luz en el cielo y en la tierra mi melancolía. Os quiero. Madre, quiero que me diga por qué está triste el abuelo. Madre, quiero que me diga por qué está triste el abuelo, que ya no juega conmigo ni me lleva de paseo, que ya no juega conmigo de paseo. Ya no me cuentas historias y esos cuentos que dan miedo. Ya no me cuentas historias y esos cuentos que dan miedo. Ya no me tapas de noche ni reza conmigo luego, ya no me tapa de noche ni reza conmigo luego. Oti, adelante. No, Carmen. Carmen, perdón. Esta la titulo Mi niña. ¿Qué te pasa, niña linda? ¿Por qué no puedes dormir? ¿También te asusta esa gente que no quiere el bien vivir? ¿Te aterran sus pensamientos y no los sabes definir? ¿O son sus actos lo que tanto te asusta a ti? ¿Piensas en esas familias que en un instante tanto perdieron? Una vida feliz, llena de futuro. ¿Y no cabe en tu cabecita la vida que con tanta luz ves? A unos seres de tu especie matan sin saber por qué. ¿Acaso no tendrán mujeres? ¿No serán padres o abuelos? ¿No dan valor a una vida que no sea la de ellos? Tú, mi linda niña, que triste todavía estás, no entiendes de esa guerra que no la quieren acabar. Y es que cuando sus bombas estallan, estalla algo más que un artefacto. Estalla toda una sociedad que ya está harta de sus actos. Llevo grabada muy dentro la marca que lleva tu nombre, que grita y se esconde. Dilo si quieres, no olvides que hieres los sueños que estallan, tu risa que mata. Con mis alas rotas al volar, escucho a lo lejos tambores de guerra, suena la llamada de mi salvación. Contigo no puedo, todo es imposible, gané la batalla de la rendición. Te dejo buscando tu mundo perfecto, donde las mentiras marcan el compás. Te dejo sabiendo que tal vez mañana, aunque no lo diga, quiera regresar. Thank you.
con la siguiente de Oti. Esta la titulo Un canto a la libertad. Un canto a la libertad que se está perdiendo. Un canto al sol que vida nos da. Un canto a la tierra que es nuestra madre. Y un canto a nuestros padres que vida nos dieron. Poniendo los cinco sentidos y mil te quieros. Un canto a la vida, a la libertad, a los sueños que vienen y van. Al silencio, a la alegría, a la verdad. Al tiempo que nos regalan para aprender cada día más. Un canto a las esperanzas, un canto a los de aquí, a los de allá, a los que vendrán. Entre todos formaremos la historia con nuestra propia identidad. Un canto a la libertad. Para la libertad, sangro, lucho, pero vivo. Para la libertad, mis ojos y mis manos, como un árbol carnal, generoso y cautivo, doy a los cirujanos. Para la libertad, siento más corazones que arenas en mi pecho. Dan espuma a mis venas y entro en los hospitales y entro en los algodones como en las azucenas. Porque donde unas cuencas vacías amanezcan, ella pondrá dos piedras de futura mirada. La siguiente de Carmen. Esta es de Francisco Morán Badía y la titula Eso quiero. Quiero vivir para poder mirarte. Quiero mirarte para poder vivir. Quiero morir de dicha al contemplarte. Quiero decirte cuán gran es mi sufrir. Quiero que no desprecies mis miradas. Quiero que no me trates con desvío. Quiero escuchar tus locas carcajadas. Quiero sentir tu pecho junto al mío. Quiero lograr mi gloria apetecida. Quiero soñar con sueños de poeta. Quiero perder por tu querer mi vida. Quiero buscar tu dicha más completa. Quiero entregarte todo mi cariño. Quiero que sepas que sin ti me muero. Quiero que me acaricies como a un niño. Quiero que no me olvides. Eso quiero. Caminando por aquel lugar, sigo recordando lo pasado ya. Mi cara hoy sonríe, pero estuvo amarga. Me quedé solo en una isla y pegué a nadar a por nuevas orillas, por nuevo mar. Más rápido, más rápido puedo olvidar. Ay, y así navegué para no encontrarte a ti. Y hoy pasé por nuestro sitio y me sentí feliz. Deja que llueva cuando se va el amor. Yo quiero sufrir.
Y vamos con la última, Oti, adelante. Esta la titulo Amiga de la Luna. Me echo amiga de la luna para decirle bajito lo mucho que te quiero a ti, mi amigo, mi compañero. Compañero de fatigas y de hermosos cuentos, de sueños unidos que llegan al firmamento. Me echo amiga de la luna, conectando con el tiempo entre colores invisibles, donde han ido floreciendo bellos sentimientos. Me echo amiga de la luna para compartir mi alegría y poder decirle que eres el hombre de mi vida, padre de mis hijos, mi luz, mi sueño, mi vida. No New Year's Day to celebrate. No chocolate covered candy hearts to give away. No first of spring. No song to sing. In fact, here's just Y vamos con la última de Carmen. Sí, esta es de Magdalena Sánchez Blesa y la titula Ser poeta. He vuelto a aquel barrio buscando mi origen. He visto mi casa, su mismo tejado, los mismos amigos bastante más altos. Estaba la luna que no me ha hecho caso. Antes se bajaba conmigo a mi patio y en una tinaja temblaba la luna porque con la palma de la mano abierta le daba tortazos. He visto a mi padre, he visto a mi madre, me he visto a mí misma junto a mis hermanos. Esa pequeñaja de pelo rizado, llorona y gordita, metida en un cuadro. Dicen que lloraba porque era pequeña. No, no era por eso. Miren si he crecido y aún sigo llorando. Yo ya era poeta por aquel entonces. Yo ya dibujaba por aquellos años palabras de tiza por los callejones. Yo ya era poeta por aquellos barrios. He vuelto a mi origen para comprobarlo. Y efectivamente he visto libretas llenas de poemas propios de una niña con solo 8 años. Por eso lloraba, porque ser poeta es muy delicado. Me enseñó mi madre dándome su leche porque me la daba con tanto cuidado. Y yo la miraba con mis ojos grandes y ella con los suyos me enseñaba tanto. Yo no lo he elegido, yo nunca he pagado por ser poeta. Me enseñó mi madre dándome su pecho. Yo mamé en su leche la tinta que gasto. Duele ser poeta porque ser poeta es muy delicado. Thank you.
Bien, compañeras, pues así nos despedimos esta semana. Nada, esperemos pues, la semana que viene. Esperemos estar la semana que viene. Podría recuerdo estar. A las compis y a ti un 10 con la música, como siempre, cariño. Gracias, yo te gracias. Doy un 11. Ah, pues oye, mejor aún, mejor aún. Hasta la próxima, compañeras. Hasta la próxima, cariño.